Pour être incontestablement branché, le Dico des musiques de Jean-Marie Leduc, paru dans la collection de poche Point Virgule au Seuil, n'est pas seulement celui des rythmes contemporains. Quel meilleur endroit que le musée de la Cité de la Musique, qui vient d'ouvrir Parc de la Villette à Paris, pour évoquer cet ouvrage réconciliateur entre les contrées et les époques. Car Jean-Marie Leduc prise toutes les sonorités, les plus récentes comme les plus classiques, les plus spontanées comme les plus savantes. Le menuet, dont Jean-Jacques Rousseau vante la noble simplicité, voisine avec le rock'n'roll d'Elvis Presley, auquel le grand chef d'orchestre Leonard Bernstein rend un hommage appuyé. Le Merdoum, quant à lui, provient du Soudan et le Wessoulou du Niger et du Mali. Il n'est pas ici question de hiérarchie, mais d'amour pour les sons et pour les voix. Le French Cancan s'inspire du galop, une danse autrichienne, et les mots groove, groovy, existaient déjà en 1939 pour désigner les tendances à la mode. Dernière musique américaine répertoriée dans cet ouvrage, le hip-bop, apparu en 1995.